Mądry łewczyś. Pływę budowaniem klasztoru kartezunów w Kartuzach, książę rozgłosił się na tych zakładników i chcą ich z klasztoru wynekać. Nim do tego ale przeszło i żeby nie prawile, że on bez żadnego powodu ich wynekł, powiedział im, że ci łeni jemu 3 pytaniów, które on nima zady, dobrze nie rozjasnią, te łeni będą z klasztoru wynekune i nen klasztor będzie skasowany. Wtedy zakładnice dostali strach, a osobliwie gwardiun trechleł, żeby na to zapytani oni mogli odpowiedzieć. Tak on to powiedział tym innym zakładnikom, żeby złożyli radę, jak sobie w tej sprawie dali postąpić. Ale i oni nie mogli mu żadny w tym dać radę. Tak gwardiun chodził zamyślony pół dni, a ty jednego dnia wyszedł sobie w pole i trafił na łewciarza, co pisał należący do klasztoru łowca. Łewczuś piękno księdzu gwardiunowi sam ukłonił, a tej głosem spytał, rzekł mu, że miał zgodnąc wiele klasztor łowców posydy. Na to gwardiun: coś mi z tego, czy my musimy je jednak wnet przedać. Łewczuś mówi: ej, czemu? Tej gwardiun mu zaczął powiadać, co książę im nakazał i gdył, że nie wiedzą sobie z tym dać radę. Na to łewczuś: dywni łewciarze byle mądri, to może i jubek księdza gwardiuna mu wespomóc. Tak gwardiun przezdział się jemu ływyżną, sam uśmiechnął, a pomyślał sobie: co taci łewciuś miałby być mędrze si jedna z księży od zakładników? I odszedł. Przyjechał nas do klasztoru i powiódł to innym zakładnikom. Ti ale na niego, że czemu on się nie spytał, na jaki sposób łewciuś chcą ich z tego powodu wybawić. A tedy, jak łewciuś łewce do dom przenekł, długo gwardiun dosy zawołać, a pita go się: ne, jakoś ty nas chcesz wybawić? Łewciuś się ukłonił, a mówi: już sam podaj mnie całą tę sprawę, ale pod jednym warunkiem. Jemu być takłe buty, jak ti inni zakładnice, a te ju puda donosi go do jasniejszego księdza. Co dali bandze, to jest moja sprawa. Gwardiun na to przestał, do łewczarza łegłelec, długo łeblec z układne ruchna i tak przeobranego za mnicha posłał do księżyca. Ten zebrał swoich urzędników, usiadł sobie na trun, a ty patrzy na łewczarza. Zdzi na niego, a myśli sobie: i co tyś taci młody mnich może mnie mądrego powiedzieć? A tej zadał mu pierwsze pytanie: jak długo, mówi, muś kto jechać, żeby mógł w kuzenia łeb jechać? Łewczuś pokłonił się nisko, a tej rzecze: miłostiwy książę, ci kłaniało sedło i raza ze schłeda słońca wysłał z tym słońca pojedze, to w 24 godzinach zemnia w kół łebiec. Książę widział, że mnich nie jest taci głupi, jak on myślał, a tej zadał mu drecie pytanie: jakoś ty myślisz, wiele jem wrt? Łewczarz się ukłonił, przystąpił póra kryków, długo sam księdzowi przezirał, zyssał ukłonił, a tej rzecze: 920 detków. Jakuż to? spytał książę. No jasniejszy książę, rzecze łewczyś. Nie chcę, by je miłostiwemu księżycowi wiele ubleżec i ródbym wesuk taksował, ale że nasi głos Zbawiciela Pana Jezusa jedoż za 30 detków zjadą przedział, tak ju nie mogę was, książę, weź traktować jak 920 detków. Ale diochle, rzekł książę, uśmiechnął się, a ty pito dali. I te dwie odpowiedze to były dość dobrze powiedziane. Już so jednak myślę, czy tebe mógł mnie tyś ta trzecia odpowiedź dobrze dać? Powiedz mnie, co ja dopiero myślę, że je prawda, a nie je prawda. Na to łewczuś się roześnił, a mówi: no taci pytani, no jasniejsi księża myśli, że ujem mnich z karteściego klasztoru, a ujem łewczuś, co ja do karteściego klasztoru nuleżący łewce pasą. A tej się wykłonił nisko i wyszedł. Książę i cały jego dwór uślepiele i poczciwele głowama, żeby to mogło tak mądrego łewczarza dać. A tedy książę dał tym zakładnikom płeku. Jak łewczuś do domu przeszedł
i całą sprawę Gwardionowi rozpowiedział. Ten sam baro łycesił i wnet grada kazał mu 100 detków wepłacać.